sai di kaisa thang thung nwi. Khaya khe barajak nai ta, ang se chwng se sasai. News sa tukta. Je tini norok lamani samung jeta khailaimani, obo khe regani bwkhak twi da khaijagwi tong? Obo regani twi khaijakya chwng matham to Mandai syndicate chini driver staff chwng khailai. Emne dam bwswk theke khailaikha norok cheng samani? Chwng phungni 8ta ni simi suru khailaimani. Phungni 8ta ni simi. Koi kilometer rok samung khaijak na norok? Apatot 1.5 kilometer, 2 kilometer hai samung khaijak kana. Karon lama to belai hamya kuthuk. Harok rok nama hamaya. Emne koi kilometer emne lama hamya? Emne to sino to matham bai hwnkhe to 4 kilometer. Ebong mathamni hoitai Birgaj, Chompoknagar thana hwnkhe to prai 10-12 kilometer to wngnai. Hamya na. Emne nokni o amchaini MLA sabo? Chini amchaini MLA hwnkhe Swapna Debbarma. Swapna Debbarma. Obo na naiphaikha lama? Abo bo to nara naiphaikha naiphiya, bo to yang thango phaio, bo to ang obosoi bo nuk. Norok obijok da khaikha? Chwng to obijok khaikha. Tamo kok rwkha? Obo to khaina hwnwi kok rwjak. Khaina hwnwi kok rwjak. Tabuk phano success wngya. Tabuk phano samung khaijak ko chere. Hai se bole. Hwnkhe norok MLA tongmani sotebo norok obo hai khe jonogon tabuk nongni auto syndicate ni bwkhak twi jeta samung khaijak tongo. Jeta jekunu somoyo durghotona goti mano, lama hamya khe bike phano lahar pati mano, auto phano lahar pati mano. Hai de ba? Haste hapangno tamo kwchana muchung. Obo hai khe lama kwbai kechek twi jeta norok lasui tongmani auto rok maintenance bisi nango lama kwbaini bai. Hai de ba? Haste hapangno tamo kwchana muchung. Ang haste hapangno belai belai kheno ang koyo tai request khlaio. Chini o Mandai to Matham syndicate hai Birgudas. Chini Tiprasa area belai kheno lama hamya tei durgom elaka. Ang koyo obo o masingni bisingono dakti dakti khai rwkhe belai kheno chanai. Am bagwi ang khabai khukbai chini haste hapangno ang koyo. Durga Puja phaikhe kami amchaini lama repairing ni samung kokjago, samung khairijago. Kami amchaio khe tamni bagwi samung khaijakya na? Abo ang khe belai kheno ani bwkhao belai kheno ang kosto bo nango, dukho bo nango. Karon chini Tiprasa area o hwnka hwnkhe tangwi samung khaijakya. Abo jara chini twiphang tongnai chini MLA neta montri tongo. Borok to obono saimano nugo, borok phai thangwi thango phaiyong tongo o lama rokno. Karon chini Tiprasa area o borok kaham khai cherwi naikolwi khlaina nango. Karon oino area rogo thang naikha hwnkhe, jemon, rajyo sarkar area rogo thang naikha goli goli se lama omtwi pathorni lama rwjak. CC road. CC road rwjak. Chini o je main road, chini je asol thango phaio hwnkhe takhon se lama kwchak mwkak. Aboni bagwi ang belai kheno dukho nango. Tangwi chini o lama hwnkha khe khaijak wngna nang. Abono ang haste hapangno koyo. Jar naki chini Tiprasa MLA montri wng tongnai. Borok khai chini dophani bagwi, dophano borok tisana muchungya da na. Kaham khaina muchungya da. Aboni bagwi ang chini jara Tiprasa chini neta wng tongnai rokno norok chini dophani bagwi chini bising jonogonni bagwi samung khai, samung khaina bagwi kisa kaham khe naikolwi samung khaikha hwnkhe belai kheno chanai. Ari thanai 2 mas ni age, 3 mas ni age, oro accident wngwi 15 jona hai borok belai khe injured wngwi accident wngwi kwlai khe hospital o. Borok nugwi tongo, accident wng tongo. Oboni bagwi chwng podokhep manakha bwskango phainai to Durga Puja season. Kwbangma gari gura lainai, kwbangma bike gari lainai, lama hamya. Aboni bagwi chwng bwkhao ma uansukha chini Kairai, Mandai Matham syndicate, chwng driver unit, chwng ma uansukha, o lamano chwng tuktak khai phano government khlai phano chwng phano khlai laiwi tuktak khai choli laina bagwi chwng uddog mana haka, podokkhep mana haka. Emni koi kilometer emni lama o jeta noni Matham to Mandai? 4 kilometer. 4 kilometer na? Je noni auto syndicate ni secretary mung? Auto secretary mung hwnkhe wngkha Suku Debbarma. Suku Debbarma na? President hwnkhe Kitish Debbarma. Nini mung? Ani mung hwnkhe Sanjit Rupini. Sanjit Rupini.